Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Perkenalkan, saya adalah yang bernama Didi. Sebetulnya saya ini sedang dalam perjalanan menuju pulang ke rumah dari pondok pesantren. Dari kecil saya dititipkan di pondok pesantren sama orang tua saya, Bapak Subandi. Baik, ini hari semakin lama semakin sore. Sudah lama saya tidak bertemu sama orang tua saya beserta keluarga. Saya lambat laun berjalan menemui orang tua saya. Bahwa sebentar lagi saya akan lulus dari pondok pesantren untuk membanggakan orang tua, mengangkat derajat keluarga. Baik, saya akan jalan. Rojali anak padepokan Ujung Kulon. Ingatan si Rojali bekerja di Sudagar Subandi. Berdua sama si Jakar. Oh baik, sebelum sampainya di rumah majikan atau panggil teman, lemparin ke pelari kiri badan bagaimana mestinya? Oh. Baik, sebelum sampainya di rumah majikan panggil teman Jakar. Kar. Kar. Lu ingat di rumah majikan sedang rawan yang namanya Bapak Subandi. Lu harus hati-hati. Hati-hati. Link bekerja di rumah majikan paling rawan, lu harus hati-hati. Harus pasang badan. Karena apa? Sekarang di merajalela, di mana-mana begal rampok merajalela. Sebelum sampai di rumah majikan lu, mau tes badan lu sampai di mana? Mau dites. Ayo kita tes. Udah PA. Kepala gua. Masih nyusu udah manjak lenong. Waduh. Hei. Waduh. Lu masih nete udah manjak lenong. Nyari duit. Udah, jangan banyak cerita. Kita tengok kita punya majikan. Ayo. Ayo sekarang. Iya, saya dinamakan Saudagar Subandi. Boleh kalau kata orang paling terkenal. Dulu memang saya orang buas, bajingan, tapi saya sekarang sudah tua, sudah insaf dan sudah sadar. Ah baik, saya akan panggil saya punya istri, saya akan kompromi. Ibunya, Bu, Iya Pak. Sini Bu. Kenapa? Mana anak-anak kita? Ayahnya dan Maya. Dia kemana anak kita? Panggil suruh berangkat. Bapak mau bicara. Ay, Ayah, Ayani, sini nak. Maya, Kenapa lo, hei? Kenapa kamu? Bu, Kebanyakan makan cacing. Bapak kan punya anak tiga. Ya. Yang satu Dedi memang Bapak sengaja Bapak pondokin ke pesantren. Ya. Biar menjadi orang terkenal dan menjadi orang mempunyai agama yang tinggi. Ya. Tapi kita mempunyai suatu keamanan. Centeng antara mater belum juga sampai ke tempat Iya, rumah sampai sana. kemana ini orang? Saya sangat khawatir sekali. Jikalau memang keamanan kita belum juga sampai, saya sangat khawatir. Pak, emang Pak Centeng kita kemana? Bapak juga saya tunggu-tunggu. Cuti 3 hari sudah lebih dari 4 hari. Waalaikumsalam. Coba lihat. Aduh, ponakan gue coba. Gaper, sama siapa lu? Enak lu kapan lagi gue tetein? Ini anak kecil-kecil juga ya. Centeng biar begini-begini. Keamanan kita. Rojali. Memang sedang gua tunggu-tunggu lu, Rojali. Lu kenapa telah datang ke rumah tangga saya? Hah, Rojali? Lain kali jangan sampai telat ya. Majikan kau sendiri. Iya. Ini musim kemarau. Oh iya. Ini sudah cerita, udah datang. Saya juga menyadari ya. Tapi begini Pak Centeng. Pak Centeng jangan gaper. Jaga di halaman rumah tangga saya semua istirahat. Karena saya tidak bisa tidur selama Pak Centeng belum juga datang ke rumah tangga saya. Ya. Pak Centeng. Pak Centeng harus jaga. Saya mau istirahat dengan anak dan istri saya. Ya. Jaga yang benar. Tolong dijaga ya Centeng Mandor. Nih, awas lu. Nih badan lu. Bagian gua. Iya. Nih, gua mau sedang ke sana. Ayo, gua menang. Om. Tok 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 tok. Hei, hei, hei. Ada siapa? Hah? Siapa? Saudara tanya. Setiap orang kaya pasti ada keamanannya. Oh, lu jadi keamanan. Betul. Pelor. Hah? Lu mundur. Hah? Mundur. Mundur nggak gampang. Jauh mundur maju gua udah pasti. Seorang centeng pastinya di Jepolo tahu. Sebelumnya lu berhadapan sama gua siapa lu punya nama? Masalah nama gua tidak usah usah. Lu begini, panggil. Oh nggak bisa, nggak bisa, Nggak bisa dipanggil. nggak bisa. Majikan lu keluar. Siapa punya nama? Hai, sial. Keamanan nasi bakal baju. Kamu. Kenapa? Ini ada apa, Kapeno? Pendot, Raja Baru? Antara si Bonyol, hah? Ada apa? Iya, jadi ini bekas teman-teman Bapak waktu Bapak jadi berkecil. Iya, tapi Bapak kan udah sadar. Bapak juga nggak tahu tujuan dan datang ke rumah Bapak. Ingin pulang kamu? Woi, sembarang. Gua cuma menanyakan uang dan emas kemana? Lu nggak jauh masalah uang. Uang itu udah habis, lu tahu sendiri. Kenapa masa lalu kamu masuk ke bukit? Oh jelas, karena sakitnya gua di penjara 1 tahun. Lu anak gua kemarin yang ikut campur masalah bapak moyang. Betul. Karena lu anak baru. Kenapa? Mendot, ini lu pulang. Kenapa? Ini lu pulang. Bang Mendot. Bang Mendot, tolong ya, bapak saya udah sadar. Dia malu anaknya udah mondok. Jangan dirangkul lagi, jangan diajak lagi, Bang. Udah mending abang pulang, Bang. Bukannya saya ngusir abang. Abang minta duit, mending abang kerja. Kalau 2.000 mah ada dari bapak saya, mending abang pulang, Bang. Bapak saya nggak mau, Bang. Tolong, Bang, saya mohon sama abang jangan paksa orang tua saya, Bang. Terserah abang mau itu maunya, Bang. Saya nggak bakal mikir ini rumah tangga saya, Bang. Saya bertahan, Bang. Saya bela pati sama orang tua, Bang. Buat apa saya dari kecil sampai besar begini dibedain, Bang? Oh, terserah abang. Abang pengen punya masalah sama saya, silakan. Lagi sedang bertolak. Datangkan rame-rame. Kedua manusia sedang lagi bertarung. Ya sedang menguasai. Awas, awas, hati-hati nak, hati-hati nak. Awas. Awas. Mana jong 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 jong. Awas. Lawani padamas. Sampai Wah, hati-hati nak. Jangan mas Maula. Sing moyan aing Raja Sukma. Hati-hati nak. Awas. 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 Hei, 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 hei. Hei, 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 hei. Awas. Oh. Jong jong meraga sukma menunjukkan kekebalan. Hati-hati nak. Jong jong jong. Aduh. Jong jong. Wayang. Hidup PKLB, hidup PKLB, hidup Pleno, Nia Putri Betawi. Waya, hidup. Betawi. Awas. Hidup bedong dia bodi Betawi. Hidup PKLB. Hidup PKLB. Awas, lawan, lawan, lawan. Ajar, maju, pantang mundur. Patahin ya, patahin. Diberi tiga nih ya, diberi tiga. Patahin ya Putri Betawi. Ayo. Mempunyai kembali. Ayo. Kita. Ini apa diberi tiga? Oi. Tata ini ya Putri Betawi. Satria yang lagi Anu mana, anu mana. Awas, alun lakon hati-hati. Anu mana, anu mana. Ayo. Lawani kaula, lamun mane wani kudire kaula. Ayo. Wong Kurawa, wong Kurawa. Ayo, kita tonton rame-rame. Bawakan dua manusia yang lagi sedang bertarung, yaitu menyaksikan dengan punya kepala. Alon-alon. Hati-hati. Anu mana, anu mana, anu mana, anu mana jadi kaula kau pilih. Pilih aja anu mana, agak kebal diri kaula anu mana. Anu mana, anu mana, anu mana. Anu mana, anu mana, anu mana, anu mana, sing deketan, kadieuan, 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 namun dia. Anu mana kula teh hayang tepang ku celurit awakna kula teh kula pilih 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 anu botong anu kapala bakal anu mana anu mana anu mana. Moal mempan ku sanjata, moal mempan ku celurit. Aduh. Ayo. Anu mana, anu mana, anu mana, pilih badan dan tula anu mana, pilih saja badan kaula anu mana, lamun menang ku celurit. Aduh. Gak setuju lumba guru, kaulah tengah coba dengan kekebalan. Ya. Dengan kekebalan kaula, pilih saja awang kaula anu mana. Aduh iya, ada iya, ala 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 iya, ada iya. Aduh, aduh Gusti. Lamun bedok kaula teh tajam, pokona nu mana tah tadi nyesel ku bacot kaula. Moal mempan, moal mempan, moal mempan, moal mempan. Aduh lain. Lenong diberi 3. Nia Putri diberi 3. Nia Putri. Ayo kabeh sadulur sadayana, kumpulkan jelema ke dieu. Melihat kedua manusia lagi sedang bertarung, yang ini menguji yaitu dengan kekebalan kedua masing-masing. Aduh iya, pantat gede, aduh iya. Anu mana, anu mana. Wah. Ayo, hancurkan anak muda itu. Ayo. Lamun sampean masih wani. Anu mana, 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 anu mana. Anu mana. Ayo manusia kita tonton. Kedua manusia lagi sedang bertarung. Kumpul saya sekabeh ka dieu. Urang teh nyaksian dengan seorang pemuda yang galomoran lagi sedang bertarung. Minum dulu. Minum dulu. Minum dulu. 5 juta, 5 juta. Minum dulu. 5 juta. Minum dulu. Aduh mana, aduh mana, aduh mana, aduh mana, aduh mana. Dia sakabeh sadulurna ayo urang tonton. Kedua manusia nu sedang bertarung. Ayo. Wayang mana, wayang mana, anu mana, anu mana. Lamun urang teh tong bisa kajatohan diri maneh. Awas yang di depan mundur sedikit, yang di depan penonton mundur sedikit, mundur sedikit. Anak muda, ayo. Anu mana, anu mana. Hei, ayo. Awas hati-hati, awas hati-hati. Ayo. Hati-hati dong, hati-hati nak. Aduh, jong jong ring jong jong ring jong, sakit ring jong jong jong. Gatot terbang di atas udara. Hati-hati nak, hati-hati nak. Jong jong ring jong jong. Anak muda awas hati-hati. Anu mana? Hari udah ke lautan. Ayo. Wayang mana, wayang mana, aduh. Wayang mana, jung, jung, sakit perut yang jung, jung. Hati-hati dong, hati-hati dong. Awas hati-hati. Wayang mana, wayang mana. Tarik Bang Ingat. Hei. Jong jong kering jong sakit rejang jong jong. Aduh aduh. Jong jong kering jong sakit rejang jong jong. Hadir orang tua gua, Bapak Haji Nizar Mandor Pelor. Keluar terusan. Silakan. Apa lo? Wayang mana? Oh, yang mana? Monggo dari kampung Padang asap pedih. Hai. Ai geus maraga sukma. Disaksiin keluarga besar Bapak Iwan Minan, Bapak Joyo bikin ulang. Telurut gue main. Wayang mana, wayang mana. Jong jong saking berat jangan jong jong. Rasa pedih sakit olehnya hatiku. Oi, seksa, seksa mana jago, jago, jago seksa. Oi, mana dia? Ayo, woi, ayo seksa. Terus, ayo, ayo mana dia? Anak-anak, ini di sini tempat makanan kita. Sekaligus kita dapat keperawanan. Aduh. Ayo, kita gorok lehernya. Apaan dong? Bapak! Bapak jangan tinggalin saya! Ibu! Bapak! Bapak jangan tinggalin saya, Pak! Tolong! Bapak! Bapak jangan tinggalin saya! Bapak! Jangan tinggalin saya, Pak! Bapak bangun, Pak! Tolong! Hatiku merasa rindu Baba Ajibku sayang. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedihku rasa meninggalkan asmara, kini baru kue ku nanti nanti. Aduh, aduh, aduh. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hei, pada asing. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ku rasa ditinggalkan asmara, kini baru ku mengerti. Kini ku selalu ku nanti nanti. Iya Putri. Lebih enak. Kalau tadi. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Mana? Maya, hei, hei, hei. Banyak. Babang Ana, ayo. Banyak amat. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ku rasa ditinggalkan asmara, kini baru ku mengerti. Dirimu oh kasih, ku nanti nanti. Penasaran kan si Maya nih? Maya. Nah, Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Ku rasa ditinggalkan asmara, bang, tapi ini baru ku mengerti. Dirimu oh sayang, ku nanti nanti. Bapak Haji Pelar. Mana Bapak Haji? Bapak Haji. Bapak, Bapak Nasa. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bila kasih kau jauh dari pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Kasih kenanti Naninia Putri.